Хәлыбзиақәа, шәара шәахәаԥшуеит амчыбжь ахҭысқәа еихызшьаало адырраҭара. Ҳдырраҭараҿы тема хадас иалаҳкаараны иҟоуп ҳтәылаҿы акриминогентә ҭагылазаашьа. Ҷыдала ҳазааҭгылоит Гал араион аҿы иҟалаз аруаа рҭахара. Ҳара ҳгәаанагарала, уи зыхҟьо амзызқәа ируакуп аҳәаа иаԥну араион аҿы ашәарҭадара аԥҵара иахәҭаку атема алацәажәара. Убри азы ҳастудиахь дааҳаԥхьараны ҳаҟоуп Жәлар Реизара аҳәынҭқарра ахьчареи амилаҭ шәарҭадареи рзы аилак иалахәу адепутат, Аԥсны афырхаҵа Аслан Кобахьиа. Уи уажәшьҭан. Уажәазы ишәгәалаҳаршәоит иҳаҩсыз амчыбжь ахҭыс хадақәа. Ашықәс ҿыц азтәи аныҳәамшқәа рзы ԥсшьарада аус руан Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциеи аҩныҵҟатәи усқәеи русзуҩцәа. Урҭ амшқәа рзы дара русура ҷыдала ирӷәӷәан. Араионқәеи ақалақьқәеи рҿы имҩаԥыргон ареидқәа. Уахгьы-ҽынгьы русура аанырымкылеит иара убас амедицинатә цхыраара ласи ахәышәтәырҭақәеи. Ианаржәаха рзы Гал араион аҿы аоперациа ҷыда амҩаԥгараан иҭахеит адҵа ҷыдақәа рынагӡаразы ацентр аподполковник Едуард Нерсесиани Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа русбарҭа афицар Андреи Удальцови. Гал араион аҿы аҭыԥ змаз ацәгьоуразы ашьаухатә усҭҵаара хацнаркит Гал араион апрокуратура. 2015 шықәсазы Аԥсны абиуџьеттә еиҿкаарақәа рҿы аус зуа рулафахәы 35% инадыркны, 50% рҟынӡа иацлоит. Абри атәы иҳәеит аԥыза-министр Беслан Быҭәба имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Иара убас уи иазгәеиҭеит, иааиуа амчыбжь азы аиҳабыра Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылараны ишыҟоу 2015 шықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьет ашьақәгылашьа. Аԥыза-министр ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит Донецктәи Жәлар Республикеи Иорданиеи рҟны имҩаԥигаз аиԥыларақәа рылҵшәа. Ианаржәаха 14 рзы аԥсуаа ажьырныҳәа азгәарҭон. Ҳмилаҭ ныҳәарақәа ирхадоу, ашықәс ҿыц раԥхьатәи амза зыдҳәалоу ажьырныҳәа иамоу акәамаҵамарақәа рацәоуп. Аҩнаҭақәа жәпакы рҿы иршьуеит ашьтәқәа, ихыртуеит аҳаԥшьақәа. Аиҳабы дрықәныҳәоит аҩнаҭа иаҵанакуа зегьы. Ажьырныҳәа аҳәынҭқарратә ныҳәақәа рахь иаҵанакуеит. Ианар 14 атәылаҿы ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Амчыбжь аҩныҵҟа ҳтәылаҿы афымцамч аиқәҟьараҭақәа аман. Уи зыхҟьо далацәажәеит Амшын Еиқәа афымцамчы анапхгаҩы Аслан Кәасариа ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциа аҟны. Иара излазгәеиҭаз ала, Аҽгәара ақыҭан афымцеихшарҭатә станциа аусура еиқәҟьеит. Аӡынра аамҭазы ас еиԥш ауадаҩрақәа ҟамлар залшом, урҭ зыхҟьо амзызқәа рацәоуп, иҳәеит анапхгаҩы. Аслан Кәасариа игәаанагарала, раԥхьаӡа иӡбатәу азҵаарақәа иреиуоуп афымцатә станциа ҿыцқәа рыргылара. Рҭагылазаашьа даара иуадаҩуп аиҭашьақәыргылара зҭаху 80% рҟынӡа аобиектқәа. Аслан Кәасариа атәыла афымцахархәаҩцәа рахь ааԥхьара ҟаиҵеит афымца еиҷаҳаны инархларц. Убри аан иазгәеиҭеит афымца лашара ахәԥса ашьҭыхра ргәы ишҭам. 2015 шықәса Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ишықәсны ирылаҳәахоит. Абри азы ажәалагала ҟарҵеит ианар 16 рзы имҩаԥысыз Владислав Арӡынба диижьҭеи 70 шықәса аҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа реиҿкааразы иаԥҵоу аиҳабыратә комиссиа раԥхьатәи аусзуҩтә еилатәараҿы. Аилацәажәара мҩаԥигеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Акомиссиа хантәаҩыс дамоуп Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Зантариа. Уи аилазаараҿы иҟоуп аиҳабыра алахәылацәа, аминистрцәа, аҵарауаа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Ауснагӡатәқәа рымҩаԥгаразы аплан рыдигалеит Владимир Зантариа. Апрограммаҿы иарбоуп Аԥсны раԥхьатәи ахада иԥсҭазаареи иусуреи ирызку алекциақәа абжьаратәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟны рыԥхьара, Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы афотоцәыргақәҵақәа рымҩаԥгара, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны жәларбжьаратәи аконференциақәа рымҩаԥгара уҳәа убас егьырҭ ауснагӡатәқәа. Зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа даҽа 12 ҭаацәара ауадақәа рцаԥхақәа рнапаҿы ирыҭан. Анхарҭа ҩнқәа ҟаҵан Аԥсны аҳәынҭқарра ахарџьала. Аԥхьаҟагьы ҳџьынџьуаа нхарҭала реиқәыршәаразы аусурақәа ирыцҵахоит. Ианар 16 рзы ареспубликаҿы акриминогентә ҭагылазаашьа иазкны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ихантәаҩрала имҩаԥысит ашәарҭадаратә хеилак аилатәара. Атәыла ахада иазгәеиҭеит ацәгьарақәа рԥырҟәҟәааразы аусурақәа шырӷәӷәатәу азинхьчаратә усбарҭақәа русурала. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, аусбарҭақәа русура аганахьалагьы иӡбатәу азҵаарақәа шмаҷым. Апрокуратура ахада аусура далацәажәо, аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит ихацдыркхьоу ашьаухатә усқәа аҵыхәтәанынӡа ишнагатәу. Атәыла ахада иазгәеиҭеит, аҳәынҭқарра анапхгара азинхьчаратә усбарҭақәа цхыраарада ишаанырмыжьуа, аха убри аан дара иҵегь активра аадырԥшлароуп рмаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡараҿы. Ианар 17 рзы аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргон 76 шықәса дшырҭагылаз зыԥсҭазаара иалҵыз аҵарауаҩ, арҵаҩы Павел Ҳаџьараҭ-иԥа Аӡынба. Аҵарауаҩ иҭоубыҭ ықәыргылан Аҟәа арҵаҩы иҩнаҟны. Павел Арӡынба абзиараз ҳәа иарҳәарц уахь инеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Беслан Быҭәба, Жәлар Реизара адепутатцәа, аиҳабыра алахәылацәа, аҵарауаа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Павел Ҳаџьараҭ-иԥа иԥсҭазаара акыр шықәса аҵара-ааӡара иазикит. Аԥсуа филологиатә факультет ахыҵхырҭаҿы дгылан, ауаажәларратә ус инапы алакын. Иара дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿ даанхоит дуаҩ қьианы, зинтеллект ҳаракыз уаҩны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы ақәыԥшцәа рыбжьара Урыстәыла аԥхьахә згаз Андри Кәыҵниеи Ҭемыр Смыри урҭ разыҟаҵаҩцәеи. Аицлабрақәа рҟны дара алҵшәа бзиақәа аадырԥшит. Уажәы аспортсменцәа рҽазыҟарҵоит Иакутиа имҩаԥысран иҟоу афиналтә еицлабрақәа. Рауль Ҳаџьымба аспортсменцәа қәыԥшцәа реихьӡарақәа рыдныҳәало ирзеиӷьеишьеит аспорт аҟны ақәҿиара дуқәа. Хәышықәса ирықәын Қырҭтәылеи ҳареи ҳҳәаа иаԥну Гал араион аҿы Аԥсны ашәарҭадара иазааԥсо аруаа ҭахеит ҳәа ажәабжь ҳаламҩеижьҭеи. Ашықәс ҿыц алагамҭазы Гал араион аҿы аҭагылазаашьа дырҩегьх иуадаҩхеит. Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы ргәаҵаҟынӡа инеит ҳаруаа рҭахара. Ахҭысқәа рырҿиашьа дазааҭгылоит Сергеи Чхинџьериа. Гал араион аҿы ауааԥсыра зӷьычуа ақыҭацәгьоуцәа раанкыларазы аоперациа ҷыда еицымҩаԥыргеит Аԥсны амчратә усбарҭақәеи атәылаҿы иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭеи. Убри аан Хьацҳа ақыҭан аиҿахысрақәа рҿы иҟалеит аԥсыҭбарақәа. Гал иқәынхо ауааԥсыра ршәарҭадара ахьчаразы Аԥсны изыхәҭоу аусбарҭақәа ауснагӡатәқәа шеиҿыркаауагьы, ақырҭқәа имҩаԥырго ацәгьарақәа рышьҭа аҵхра уадаҩуп. Атәыла азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа урҭ ацәгьоуцәа ирышьҭашәырцоижьҭеи акрааҵуан. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Хьацҳа ақыҭан инхоз дӷьычны ихәыҵыхразы дызгаз рышьҭа ихылеит, иагьырхьӡеит урҭ Реԥ ақыҭан. Было установлено местонахождение, где скрывается данная бандгруппа, и были предприняты меры по их задержанию. Однако члены бандгруппы оказали сопротивление. Ажраҿы зҽыҵәахны иҟаз ақырҭуа цәгьоуцәа иҭадырхоит адҵа ҷыдақәа рынагӡаразы ацентр аподполковник Едуард Нерсисиани Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭа афицар Андреи Удальцови. Ари аиҿахысраан иҭахеит ақырҭқәа рганахьала хҩык. Иҭырхаз ақырҭуа цәгьоуцәа ирыман автоматқәа ҩба, артҟәацгақәа, асабрадақәа, иара убас ирызхашаз афатә, уахынла иахьыԥхьашаз, ихьшәашәарахар иршәыҵаша амаҭәа ԥхақәа. Хьацҳа ақыҭан иҟалаз ацәгьоуразы Гал араион апрокуратура аусҭҵаара хацнаркит. Азинхьчаратә усбарҭақәа рҽазыршәоит ацәгьоуратә гәыԥ иалаз егьырҭ ауаа рхаҭарақәа ашьақәыргылареи, иара убас урҭ аҭыԥан ацхыраара рызҭоз анхацәа рыҭҵаареи. Ари аусҭҵаара шымҩаԥысуа азы атәыла апрокуратура ахада аҳәамҭа ҟанаҵеит. На данном этапе предварительного следствия установлено, что один из убитых преступников, Джато Акубардия, ранее разыскивался следственными органами Республики Абхазия за совершение тяжких и особо тяжких преступлений на территории Галского района. В отношении него и других соучастников преступления прокуратурой Галского района расследовалось уголовное дело по статье «Бандитизм», так как было установлено, что этой бандгруппой в течение четырёх последних лет на территории Галского района совершались множество похищений, разбойных нападений, вымогательства. И в ходе следствия на данном этапе также установлено, что другой соучастник преступления, который был ликвидирован в ходе спецоперации, Леван Харгелия, являлся членом данной бандгруппы. Его отец Мираб Харгелия в ближайшее время был выдворен из Республики Абхазия в связи с тем, что он участвовал в боевых действиях на территории Абхазии со стороны войск Госсовета Грузии в 92-м, 93-м годах. Гал араион аҿы иҭахаз аруаа аҵыхәтәантәи рымҩахь инаскьаргон ианар 14-15 рзы. Едуард Нерсисиани Андреи Удальцови зҭаз аҭоубыҭқәа ықәыргылан Аҟәа арҵаҩы иҩнаҿы. Аԥсны анапхгареи аиҳабыреи, аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи аиҿкаарақәеи, атәыла ауаажәлари абзиараз ҳәа рарҳәон Аԥсны аҳәынҭқарра ахьчара зхы ақәызҵаз афырхацәа. Адҵа ҷыдақәа рынагӡаразы ацентр аруаҩ аподполковник Едуард Нерсисиан дыздыруаз зегьы гәыблыла ихцәажәон. Уи дҭаацәарамызт, 37 шықәса дырҭагылан. Агәра узгон, ҳусурахь ҳаннеилак, Нерсо шьҭа даҳбалаӡом ҳәа. Ашьыжь дануԥылоз дуҿаччо, дыԥхаҵәаччо, угәалаҟазаара шьҭихуан. Аха иҟалаз жәбоит, хашҭра рықәымзааит, иара аԥхьа днаргылан, аҵак ҷыда змоу ацентр аҵеицәа. Иаҳхысхьоу аамҭак ала ҳцәажәара даара иаҳцәыцәгьоуп. Иара ҳгәаҵаҿ дынхоит Аԥсны афырхаҵак иаҳасаб ала. Иџьабаақәа даара иӷәӷәан, Аԥсны аинтересқәа ахьчараҿы илшарақәа даара иӷәӷәан. Ҳара арҭ иҩызцәа иара ихцәажәара даара иаҳцәыуадаҩын, наӡаӡа ҳгәаҵаҿ даанхоит. Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭа афицар Андреи Удальцов дҭаацәаран, ҩыџьа ахшара драбын. Уи Аԥсны иуалԥшьа наигӡоижьҭеи ҩышықәса инарзынаԥшуан. Алахьеиқәҵаратә митинг аҿы иқәгылаз Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьев ишьақәгылаз аҭагылазаашьа ахҳәаа азыҟаиҵеит. Трагическая гибель старшего прапорщика Удальцова ещё раз показала, что пограничное управление ФСБ России в Абхазии и вся республика живёт в условиях необъявленной войны, которую ведёт против неё криминал, противники независимости Абхазии, все те, кто не хотят укрепления отношений Абхазии с Российской Федерацией. Уверен, что личный состав пограничного управления ответит на это ещё более эффективным выполнением задач по охране рубежей Республики Абхазия и обеспечению условий для мирного труда населения республики. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала Едуард Нерсесиани Андреи Удальцови аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьоуп ианҭаха ашьҭахь. Едуард Нерсесиан Леон иорден, Андреи Удальцов Афырхаҵаразы аорден. Уажә ҳастудиаҿы дыҟоуп Жәлар Реизара аҳәынҭқарра ахьчареи амилаҭтә шәарҭадареи рзы аилак иалахәу адепутат, Аԥсны Афырхаҵа Аслан Кобахьиа. Бзиала шәаабеит. Ирыжәбааит, хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ажәлар. Аслан Алықьса-иԥа, акрааҵуан Гал араион аҿы аԥсыҭбарақәа ҟамлеижьҭеи. Шәгәанала, абри ахҭыс зыхҟьаз амзызқәа рҿы иарбан иаҳа еиҳау, аполитика акәу, акриминал акәу? Иаҳҳәар ҟалома, ари аҳәааҿы ишьақәгылан иҟаз аҭынчра еилагоуп ҳәа? Шәышԥахәаԥшуеи аԥхьаҟатәи ҭагылазаашьа? Ну, ахәы умҳәакәа аҵыхәа узыҳәом. Сара исыԥхьаӡаӡом уа аҭагылазаашьа аҭынчра ҟалахьеит ҳәа. Аҭынчра ыҟаӡам уа. Аха уа еиҳарак иҟоу аполитикоуп. Акриминал ҟазҵо, ииашам имҩаԥгаз аполитикоуп иҟазҵо. Ҳгәалашәара хәыҷык аҭоурых ахь шәызгар сҭахуп. 2008 шықәса аурыс ҳанхеиҵа, дааины дынҳавагыла Гал. Дангыла, Аԥсны жәлар ргәы иаанагон, ажәлар ргәы иаанагон аурыс иааира ҳхы иархәаны, Гал араион еиҳараӡак ихыуадаҩыз аҭагылазаашьа, аибашьра 15 шықәса аибашьра цон. Шьоукы ирхашҭит, аха 2008 шықәса аҟынӡа 15 шықәса аибашьра цон. 1000-к рҟынӡа ауаа ҳцәҭахеит ҳарҭ Гал. Ус зегьы ргәы иаанагон аҭагылазаашьа, аурыс иааира ҳхы иархәаны, иаҳҭагылан иҳаибашьуаз, иаҳԥырхагаз, ҳҳәынҭқарра иаԥырхагаз, абарҭ зегьы ус иақәдыршәоит ҳәа. Аурысцәагьы ҳарзеилымкааӡеит, ҳарҭгьы ҳазқьыз ҳазымдырӡеит. Шәгәалашәар сҭахуп, ԥыхьатәи апарламент ианрыдыркыла, Гал иқәынхоз зегьы ҳауаажәлар роуп, апаспортқәа рыҭатәуп ҳәа. Усҟан ажәлар еизаны еиқәгылт, уахыки-ҽнаки аизарақәа цон, нас апарламент шьҭахьҟа идмыргьежьыр ҟамлеит ииашамкәа ирыдыркылаз ақәҵара. Аиаша уҳәар, акомиссиа, сара акомиссиа шықәсык ҵуеит сахагылеижьҭеи абри апаспортқәа, Гал араион, Тҟәарчали, Гали, Очамчыра араиони ииашаны, ииашамкәа ирыҭо. Даара угәы зырхьхьо материалқәа ҳамоуп. Иара усҟан уа комиссиа ҳаналацәажәоз, ателехәаԥшрала аԥсуа жәлар зегьы ирбеит, 137-ҩык ауаа Аԥсны аҳәынҭқарра амч ахь рыҩит, аԥсуа паспортқәа ҳашәҭ ҳәа иаҳгагылан еибашьуаз. Имеибашьуаз заҟаҩы ыҟоу шәоуп издыруа. Аԥсуаа ирҳәоит, азҩа зҵәахыз иан дагоит ҳәа. Абри зегь ҵәахны иҳамоуп. Абарҭ ашықәсқәа, уажәшьҭа 5-6 шықәса амч ҳамоуп, иҳавагылоу дҳамоуп, иҳацхраауа дыҟоуп. Ҳхы иамырхәаӡакәа, дареи ҳареи, акгьы ҳмыхьызшәа, акгьы ыҟамызшәа, ҳхы мҩаԥаҳгон. Иахьа уажәраанӡагьы ас ҳахьааиуаз уамашәа убаратәы иҟоуп. Ари аусура иалагеит аҷкәынцәа, аӷьычрақәа, ауаа рырҳәрақәа, ауаа рықәлара. Абри зегьы арҭ ашықәсқәа еиқәҵымзи, еиқәшәын. Аӡәыр дахьдырхәума, аӡәыр зегьы аӡәыр дахьдырхәит. Уажәы аусура ианалага, имеибашьыра даԥсыхәрымызт. Аибашьра аҟны аибашьроуп. Аӡә дҭахоит, аӡә дырхоит, аӡә даанхоит. Аха ари азҩа иахьа Гал араион иҟоу акриминогентә ситуациа уадаҩра зыхҟьаз ииашаны имҩаԥгамыз аполитикоуп, аԥхьаргылан. Агәра згоит сара иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабы ибзиаӡаны идыруеит иҭагылазаашьа. Арҭ ашықәсқәа иара уи аструктурақәа рҟны аус иуан, идыруеит ахы ахьыҟоу, аҵыхәа ахьыҟоу, хара имгакәа уи иқәгыланы аус руеит, сара агәра згоит уажәы имҩаԥысызгьы. Совбез имҩаԥысыз иаҳнарбеит адҵақәа ириҭаз, шьҭа цәажәарала иауӡом, аус утәуп. Аҳәынҭқарра еиқәҳархар ҳҭахозар, аус утәуп, аус ҳамур, ҳәынҭқарра дҳархоит. Гал араион шәаналацәажәа. Аԥсны ашәарҭадара амаҵзура ҷыдақәа излашьақәдыргылаз ала, уаҩшьра ҟазҵаз руаӡәк иаб 1993-93 шықәсқәа рзы Аԥсны аибашьра анцоз, аибашьра далахәын. Исҳәарц исҭаху, ҳара даҳҿагылан деибашьуан. Уи ашьҭахь Аԥсны иҳаҩсыз амзазы уи даанкыланы атәыла далырцаанӡа имҩаԥгаз жәбоит, имҩаԥысыз жәбоит. Шәахәаԥшырц сҭахын уи атәы зҳәо ҳанҵамҭа. Иҳаҩсыз амзазы Аԥсны аҳәаа иахганы Қырҭтәылаҟа ишьҭын Гал араион еиуеиԥшым ақыҭақәа рҿы инхоз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ақырҭқәа ирыдгылан еибашьуаз ааҩык ауаа. Дара ара инхон аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы. Аибашьра иахьалахәыз ԥырхага рнаҭомызт ҭынч анхаразы. Аус руан еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы. Урҭ рахьтә ҩыџьа аргыларатә усурақәа мҩаԥыргон Аҟәа ақалақь аҟны. Урҭ дыруаӡәкуп ааигәа Гал араион ауаҩшьра ҟазҵаз Леван Харгелиа иаб Мераб Харгелиа. Ну, в 93-м, это, как его, в августе месяце поехал в Сухуми, чтобы работу найти, в военную полицию. Оружие выдали? АК-74 с одним магазином. Когда, в тот день, когда возобновились военные действия, нас повели через Маяк. Нас туда повёл вот этот подполковник Чамбидадзе. Я получил осколочное ранение в спину. В тот же день я сдал оружие, и на следующий день, 17 числа, когда вот население эвакуировали, я тоже сел на самолёт и полетел в Тбилиси, а потом на попутках сюда, в Галь. Гал араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Ҭемыр Надараиа иҳәеит арҭ ауаа аибашьра ишалахәыз акыр шықәса раԥхьа ишышьақәыргылаз. Аибашьра, Аџьынџьтәылатә еибашьра иҟаз, иаҳҿагылан еибашьуаз, Гал араион иқәынхо ҳәа иԥхьаӡаны ашәарҭадара амаҵзура, иԥхьаӡаны қьаадла, сиала ишьҭыхны ирымаз 12-ҩык аҟан. Иахьынӡа здыруа, 12-ҩык рахьынтәи аӡәы аиарҭа дамоуп ачымазара ӷәӷәа азыҳәаны, даанырымкылаӡеит, избанзар иахьа уаҵәы иԥсуа иоуп, арак ихьуеит, акьабы ихьуеит, егьырҭ ааҩык аанкылан. Ҩыџьа аанкылан Аҟәа, аргыларатә усурақәа иахьыртәыз, егьырҭ фҩык ара Гал араион иаанкылан. Абарҭ иаанкылаз рахьынтәи ҩыџьа Қырҭтәылаҟа ицеит, абас шықәсык инеиҳаны, ара Аԥсны имааиӡац, ара иҟаӡамызт. Урҭ иаҳҳәап, ара ицәырҵыр, иара ицәырҵит ҳәа раҳар, урҭгьы иаанаҳкылон. Уи аусура мҩаԥган ашәарҭадара амаҵзура, нас аҩныҵҟатәи аусурақәа, араҵәҟьа Гал иҟоу амилициа рхаҭарнакцәа еицхырааны аусурақәа мҩаԥыргеит, уи дара рус акәын. Имаӡам Гал араион ашәарҭадара азҵаара нагӡаны ишыӡбам. Уи арҵабыргуеит ааигәара аҭыԥ змаз ахҭыс. Ҭемыр Надараиа игәаанагарала, ари азҵаара аамҭа кьаҿк иалагӡаны аӡбара уадаҩуп. Уи иаҭахуп ган рацәала азнеира. Ҳара еилҳаргароуп. Иҟоуп абраҵәҟьа инхо, ҳара хьаас измам иарбан флагу иара ус ахьиуа. Иҭахуп, анхара иҭахуп, ихәыҷы диааӡарц иҭахуп, иара даараӡа изыҳәан Ирацәаҩуп, иҩызцәа, ақырҭуа флаг абра иҟоу аԥсуа флаг имоу хьаас имаӡам, иара дынхап. Иҟоуп убарҭ рҩызцәа, иахьагьы ҳжьы рымазар изфо. Иҟоуп иҳадгыларц зҭаху. Урҭ рҩызцәагьы ауп. Урҭ рхыԥхьаӡарақәа зегь реиҵкьыс имаҷуп, аха иҟоуп урҭ рҩызцәа. Убыс дасу дарбанзаалак иҟоуп ацәгьоура ҳашьра иаҿу. Уи дасу ихәҭоу дақәыршәатәуп, зегьы-зегьы еилаҳгәар азин ҳамаӡам ҳара. Убри ианеилаҳхлак, данахәаԥшлак иара агыруа, ари дырҿагылан деибашьуан, убома изыруз, даанырмыжьӡеит, дааныркылан дықәырцеит. Аҳа. Ҳара ҳарҿагылан ҳмеибашьӡеит, ҳара ҳаанрыжьит, ҳанхот, иҳалакьысӡом, уаҵәгьы абас ҳхы бзианы иԥаҳгар, абас иҳазныҟәоит аԥсуаа. Акәымзар ари иацы ирҿагылазгьы ара дынхот, уара ари урабашьуазар хьаас ирымам, урмабашьуазар хьаас ирымам ҳәа ианеилумыргалак абарҭ ауаа, усҟан убысоуп уаргьы ишузныҟәо ара инхо. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аслан Алықьса-иԥа, шәгәанала, аҳәаа иаԥну ҳараион аҿы акриминогентә ҭагылазаашьа зыруадаҩуа, Аԥсны ашәарҭадара иаԥырхагоу азҵаарақәа ируакуп абри араион аҿы инхо рхаҭара шьақәзыргыло аршаҳаҭгақәа рызҵаара. Шықәсыкәшак жәаԥхьа аус ауан шәара напхгара зышәҭоз Галеи, Очамчыреи, Тҟәарчали иқәынхо атәылауаҩра шәҟәқәа рыҭара агәаҭара иазкыз акомиссиа. Изеиԥшроуи шәусура алҵшәақәа уажәазы? Ну, ҳусура алҵшәақәа ажәлар ирдыруеит. Аҩбатәи аусура алҵшәақәа апарламент ирыдыркылоит ақәҵарақәа. Аԥхьа иргыланы ҳазҭалаз ашықәс инаркны аԥсуа паспортқәа ԥсахтәуп. Иахынӡанеихьоу макьана аԥсуа паспортқәа ҟаҵаӡам, иаарымкӡацт Аԥсынтәыла. Уи здыруеит. Аха ари аиҵыхра аамҭа ҳамаӡам зынӡаск. Акы, аҩбатәи, Гал араион, Гали Тҟәарчали Очамчыра араион ақырҭуа милаҭ иқәынхо апаспортқәа рыҭара ииашамкәан ирыҭан. Ииашамкәан. Изыхәҭоу, изыхәҭам уаазырԥшуа аҩныҵҟатәи аминистр ахәҭароуп. Убарҭ уи аус иакӡамызт, иакыз ииашамкәа иаԥҵаз аханатә ииашамкәа иаԥҵаз акомиссиақәа. Уажәы азакәан изаҳәо еиԥш, напынҵа рымоуп аҩныҵҟатәи аминистр, Аԥсны иатәылоу ажәлар, Аԥсны иатәылам, абри зегьы еилыргатәуп. Нас аҳәаанырцәтәи Аԥсны иқәынхо ажәлар рзыҳәан азакәан аԥҵоуп, аусура иқәуп, аҷкәынцәа азакәан хара имгакәа иаԥаҳҵароуп. Аԥсны инхо, Аԥсны ажәлартә паспорт зыхәҭам, иарбан документу ирыҭатәу, убри зегьы хара имгакәа иаарласны мызкы инҭагаланы апарламент ирыдыркылоит, уи апаспортқәа ааиаанӡа ҳахьӡоит уи зегьы. Нас Гал араион инхо изыхәҭоу, аԥхьа уа аӡәгьы даанхар ҟалаӡом, аибашьраан ҳаиҳқәагылаз. Сара ибзиаӡаны иаҳдыруеит, амцхә ихаҳарҟьацәоит, ишьақәкны иԥхаҳҵошәагьы, урҭ рыкра аҭахӡам. Изыхәҭоу. Урҭ рыкра аҭахӡам, урҭ рҭырхара ауп иаҭаху. Аиаша иаартны иуҳәар иаҳәеит. Урҭ рыкра аҭахӡам. Урҭ иҭырхатәуп, ишахәҭоу еиԥш. Дара рхала иқәҵроуп. Аибашьраан иаҳкагылан иҳаибашьуаз, уи Аԥсны нхашьа имаӡам. Уи иаартны иҳәатәуп, уи ҳацәыԥхашьароуп, аибашьра еибашьроуп. Уи ҳацәыԥхашьо, уи ԥхаҳшьошәа ҳаналага, зхы ақәызҵаз ҳаԥсадгьыл аҷкәынцәа рыԥсы ҳҭиитоуп иахьӡу. Акы. Аҩбатәи. Ақырҭуа ҳәынҭқарра паспорт згаз уи аԥсуа паспорт иоушьа имаӡам. Аушьа имаӡам. Абри зегьы еилыргатәуп. Абри зегьы еилзыргаша аструктура, азакәан, аҳәынҭқарратә, Аԥсны азакәан изаҳәо еиԥш аҩныҵҟатәи аминистр. Абри зегьы рнапы иануп. Уаҳа аӡәгьы дара рхала ацхыраара иамыҳәар аӡәгьы рымԥахь днеир ҟалаӡом. Рымԥахь днеир ҟалаӡом. Изхысҳәаауа, абри иаҳбаз асиужет сара саргьежьит аибашьрахь. Абас заҟаҩы аибашьра аамышьҭахь иаҳкыда, иаҳхархәыда уи, еилкаау, абри зегь зыҟалои? Абарҭ абрахь изыгьежьуеи? Ҳара ҳхымҩаԥгашьоуп абри зегь ҟазҵо. Ҳарҭ аԥсуаа иашаны ҳхы мҩаԥаҳгозҭгьы, ҳаӷа дыҩхан арахь дааӡомызт. Ҳазқьи ҳарҭ? Қырҭтәыла шьоук аԥсуаагьы лло, Қырҭтәыла иалоуп. Ишырҭаху ицоит, ишырҭаху иаауеит, ихәаахәҭуеит. Зегьы, ас, абри азы, ари ахәаахәҭрагьы, аурысқәа, хахәаԥшра са срацәажәон, аурысқәа уамашәа ҳарбоит. Уажә изқьи шәарҭ аԥсуаа, абарҭ дареи шәареи шәеиӷацәазар, шәеиӷацәоуп, шәеиӷацәамзар, шәеиӷацәам. Ҳхымҩаԥгашьа ус иҟоуп, ари зегь аанкылатәуп. Ҳарҭ, уара, ҳарҭ ҳажьырымаз ирфоит аԥсуаа. Ана шьоукгьы-ӡқәа Қарҭегьы илоит, иаауеит, урҭ ракәу џьыршьода? Уара, иахьа Аԥсны алахьынҵа зыӡбо ауаа уа ирықәшәар, маха-маха имқьырхуеит. Анҭ ахәаахәҭцәа ицо иаауа абарҭ, аха урҭ рыла пропаганда ҟарҵоит. Аԥсуааи дареи ҳареи ҳазеизыҟоу жәбо, ана шьоук тәоуп. Хаџьымба иеиԥшцәа, иҩызцәа, иара иреиԥш иҟақәоу убарҭ роуп иаҳԥырхагоу акәымзар, акырахь аԥсуааи ақырҭцәеи зегьы пату еиқәҵаны иҟоуп ҳәа. Абас иҟоу апропаганда мҩаԥыргоит, ақырҭцәа рсаитқәа шәҭалеи? Имҩаԥырго жәбап, ирҳәо жәбап ирҳәо. Арахь икылатәан ҳаҷкәынцәа ршьоит. Уара, ас иҟоу аҷкәынцәа ҭаҳархо, абри зыхҟьо, абри зегь зыхҟьаз ҳхымҩаԥгашьоуп. Абри зегьы зыхҟьаз иашамкәа ҳхымҩаԥгашьоуп. Аха ари аусура иалагеит, са избоит аусура иалагеит, уаанӡагьы иҟамзи. Аха аӡәгьы ақәшәеитәӡамызт, ирӷьычзар ирӷьычит, дыргазар дыргеит, дааргазар дааргеит, акгьы аӡәгьы игәхьааигӡамызт. Уажәы аҳәынҭқарра мчқәа аусура иалагеит, аибашьра иалагеит. Абарҭ ирхагыланы, акриминал ирхагыланы иреибашьуеит. Галоума, Аҟәоума, Гагроума, иахьыҟазаалак акриминал ирдырроуп. Аҳәынҭқарра иахагыланы аӡәгьы деибашьны аиааира имгаӡацт, баша рхы ҭадырхааит. Убри ауп сара исҳәарц исҭаху, акриминал, нас иаартны иуҳәозар, уа амилаҭ ыҟаӡам. Криминал аҟны уа зегьы ишьцәоуп, зегьы иҩызцәоуп, зегьы ҭаҳцәак роуп. Вот. Убра Гала итәоуп, ӷьычи, қәычи, иуҭаху зегьы. Абарҭ абри ауаа рӷьычрагьы зегьы рызынтәык дырхшыҩуа рнапалоуп изыҟаҵо. Рыбзалоуп ихаблак. Абарҭ зегьы рдац ыцҳамхакәа, ари аҭагылазаашьа нахьхьи ихааны иаҳзырҽеиӡом. Иҭабуп, Аслан Алықьса-иԥа, ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз. Иҭабуп, абзиара шәымазаап. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абри ауп ишәзеиҭаҳҳәарц иаҳҭахыз. Иҭабуп шәахьҳахәаԥшуаз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа амҽыша. Абзиараз.